phunuk jakmani bijap rem chukuni tangsini nisimi tangji charno tini salainai sranglainai nei thaijing ang saka oro phunuk jakmani bijap rem chukuni tangsini nisimi tangji jorao jeng swijak nunglaibo a kokthai rokno chobao thangna hanei tiar angjak korai rok hai nugo borokni bokhorogo rangchakni motok hai bumukhang bo borokni bumukhang hai bukhnai hinkeba buri-rokni bukhnai hai bua hinkeba mangrung rokni bua hai sorni khaklap katijaknai hai bai borokni khaklap khopjak phia borokni bukrang pungmani hinkeba sobao korai kwamı korai malkhung sowi khasigui thangmani khorang hai yongkhe brokni hai borokni bu khitong busugo jigjangnai tongo hake borokni khitong bai simino borok nokha talba jora borokno lengsarowi tongui mano nechingaro swijak nulayo khanawai tongnai khapani kiching kokthai rokni mukhang rokse borok rokni mukhangno kosol phu tei a kokthai rokni bokhorokni khwnai hai tongni rok tongmarok kheba buri rokni khwnai hai se angsinai phu juel bijap rem sani tangdogo juel sawo aborokni bua rokhe mangrung rokni bua hai nai nei khanai tongnai khapani kichi o kokthai no solya phia kokthai rok bai borok rok talba romui dorothak sakhe tekto rojak bainai jisuno nornai jisuno poito khlaiya borok rok omhai khe tekto rojak bainai khanai tongnai khapani kiching jeng tabok khe phunuk jakmani bijap rem chukuni tangji sao thanglai sibana oro jeng swijak nulaibo borokni bu bugra tongo abo hakorni barja berjak asuari boni mung Hebrew kok bai hinkhe Abaddon Greek kok bai hinkhe Apollon omo sokomonai hinmani se khanai tongnai khapani kiching soi soi kokthai rokni ba bubagra akorok kusikrui tamokhe oroni kokthai roknile bubagra tongo tøidul nai tongo kokbiti bijap rem thamchini tangnai chi snigo sao soi soi kokthai rokni bubagra kwrui hnei o kokthai rokni bubagra eba tøidul nai sangkha chokhani khikhlai rohorjaknai suari rokni bisingni jepa khorok sangui mano abono a kokthai rokni bubagra shaitanni kotorta teibo o hano je muchung tui khlai sidi hneina phiogui rohorjak sinai belai kirima singsa ungnai a jorao bonimung Hebrew ni no chini kokotubu khe komor mung tei Greek ni no chini kokbai sekhe sokomor nai klayo Daniel sao shaitan rokni bisingo kotor majar sti khe khagjak khlai samung eba asuk phangtongo nai episo bo jeng nuklayo kaitorni suari rokni bo abo hai tongmani kotor majar ste khlai samung tongmani phunuk jakmani bijap rem chukuni tangsini thanglai sibana oro jeng swijak nulaibo kirima singsa kaisa laigrakha aboni ulo tei mungnui kirima singsa ungna tongkho puilani kirima singsa ungkha a paithakni tekto kotor jora tei aboni jora ungkha talba angkha ko tei mungnui
किरिमासिंसा tongmano a jorano sopongnaina hinai oro sajago tei